Buen día, ¿cómo están, chicos? Vamos a trabajar en el libro de Guaraní, página 33, Muanduje. Muanduje he'ise acento. Tenemos dos clases de acento en guaraní. Muanduje ojehaíva, que es el acento pintado, y muanduje tĩgua, que es el acento nasal. Entonces, ¿cuántos tipos de acento hay? Hay dos tipos. Muanduje ojehaíva, el acento pintado, y muanduje tĩgua, que es el acento nasal. Bueno, ahora que ya sabemos que muanduje significa acento, dice abajo, emoñe'ẽ muanduje ojehaíva ha muanduje tĩgua. Vamos a leer las palabras que tienen acento pintado y acento nasal. Muanduje ojehaíva, opurahéi, oñembosarái, ta'angáre, mba'épa. Muanduje tĩgua, og̃uahẽ, iporã, mitã, omoñe'ẽ. Abajo dice, emongora, emongora es hacer un círculo o encierra en círculo, pya'e tĩgua. Vamos a encerrar en círculo, en círculo, perdón, las vocales nasales. Og̃uahẽ, ẽ. Iporã, ã. Mitã, ã. Omoñe'ẽ, ẽ. Ehai ñe'ẽ oguerekóva muanduje ojehaíva. Vamos a escribir acá palabras que tengan acento pintado. Y acá al lado muanduje tĩgua, palabras que tengan acento nasal. Van a escribir tres palabras acá y tres palabras acá. Abajo dice, Jahai porãke. Vamos a escribir bien. Ohai maravichu. Emoñe'ẽ ko maravichu ha ehai mba'épa. Pyhare osẽ yvágare oiko kyra apu'a isãi morotĩ. Pyhare osẽ, sale de noche, yvágare oiko, vive en el cielo, kyra apu'a, gordo y redondo, isái morotĩ, vestido de blanco. Mba'épa he'ise maravichu? Maravichu he'ise ñandéve oñe'ẽ jasýre. Mávare oñe'ẽ? Jasy. Péa la ñande maravichu, jasy. Nde rogaygua ndive eheka maravichu ha ehai ko'ápe. Van a buscar con papá, mamá o la persona que le ayuda a hacer la tarea un, una adivinanza y van a poner acá. ¿Está bien? Hasta ahí nuestra, nuestra clase de hoy.